Рустам Егоров, Александр Чириков иккиэн Тойбохой оҕо дьиэтигэр иитиллибит уолаттар. Анал байыаннай дьайыыга ийэ дойдуларын көмүскүү сылдьан сэрии толоонугар охтубуттар. Эдэркээн буойуттар сырдык ааттарын үйэтитэн Тойбохойго булдьанан ытыы күрэһэ тэрилиннэ. Биһиги Тойбохойдооҥу оҕо дьиэтиттэн уон иитиллээччи анал байыаннай дьайыыга кыттыыны ыла сылдьар. Онтон ол уонтан икки оҕото суорума суолланна. Оннук курдук биһиги бу улахан тэрээһини ыыттыбыт. Рустам олус сэмэй, эр киһилии дьоһуннааҕын, онтон Саша төттөрүтүн сытыы-хотуу күнүнэн көрбүт уол ситиһиитэ ааҕан ситиллибэтин истэн уйадыйан ыллыбыт. Кэлиэхтэн Рустам Усуннан биһиэхэ уонна оҕолор оттоллоругар сүрдээх авторитетынан туһаммыта. Кини наһаа сэмэй этэ, үгүс элбэх хаҥа таһуох этэ. Саша бэйэтэ даҕаны үчүгэйдик үтүө майгытынан биллибит уол буолар. Ол курдук хара маҥнай кэлиэҕиттэн бэйэтэ спортка сыһыаннааҕын, оҕолорго үтүө сыһыанынан биллэн. Тэрээһиҥҥэ Сунтаартан анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга бары өттүнэн көмө буолар дьоннор кэлэн ыалдьыттаатылар. Март ыйга биһи оҕобутаатыгар диэн былырыын эмиэ күрэхтэһии буолбута бэркэн диэн ытыы күрэҕэ онно улуус үрдүнэн этэ. Быйыл региональнай буолуохтаах. Ол онтукпутар эмиэ биһиги бэлэмнэнэбит хайыбыт. Күрэскэ Дьаархантан, Уһун Күөлтэн, Сунтаартан, Тойбохойтон 36 киһи кытынна. Биһи команданан биэс буолан ытабыт. Бастыы Тойбохойго бастыы иккис команда диэн бар. Ана бастакыннан биһи киирэ буолук жеребьевканнан. Чириков Александр уонна Рустам Рустам диэн оҕо бар. Ол киһи хэригэ өрнөлбүттэр ол хомолтолуу ол ол туһунан биһи манна Тойбохойго күрэх ыытаары сылдьабыт. Киэһэ өттүгэр Саша Чириков аатын үйэтитэн олорбут дьиэтигэр кини аатын көмүс букваларынан суруйан үйэтиттилэр. Бу курдук эдэркээн ыччаттар ааттарын үйэтитэн араас хабааннаах үлэ ыытыллара сөптөөх, кинилэр толук буолбут кылгас олохторо ийэ дойду туһугар этэ. Тускулана Горохова, Кавелиана Вячеслав Филиппов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.